Nigo bwarurwe gochiase abasae baesokia sobonge eribairi kebuna abakichikura kagukwana n'Ensoko TV nigo bono Nyanusi omwenga oyoro mwanasiasa naendo monchoreria kurwase county ya Kisii nigo bona asabira abasae komanya buna nabange bare naende nabo baranyare koba bakorenta obonchoreria ase oborai boigo nigo basabire baetange kurwase chisegi chabanasiasa amatuka twaramenyire gesense yega twabere tugukurera abasae baito nganinu ogosemeri kwa mambi lakini bona siyekeire basae mbali gosemeri nabo bono tuikeire bona abantu baro bogosemeri nabangina nabagaka esengenjo ekero tokorora registration yechikura bono igabuna chigendererete basae mbali ko register omonto okando ko register ikura no monto go transfer oro monto monene n'abantu abanene bali batabwate chikura nabo bagenda gukora registration namba y'abasae abo barabange bagoform about 60% of the population baragenda kubwata kura naende mbali tayari ase tokororera ng'abasae mbali tayari n'echikura echiga chiage tuche mini poll echiga chipa elections basae baito igo baimoka bakagenda ase bituo bireri bagabagwaka chikura basoka isiko barende chikura igo basoka babwata amatimo amagena nechinsara bachigoita abantu abasae onye batagete korete kerenge gyo korete change yense yega tiga bagende babwate kura tiga batiga asira tiga batugo etama tiga batwale kerengere gyo koreta mabadiliko gwetere so gwake kura ekero baikeire kiwange kyonto chigotwale gesaku kyomogusi osegesaku gya Kenya kekoreta maonjoreri ekiagera okugani ogosemeri gwensi pikorwa ase serikali korwa sabana siasa yokora abasae abasae baito bebire nga nkige kogere mechandera soborai kojakero somo MCA kojakero somo jumbe senator governor paka ese president ngobo kongwe bokoba asa abantu abangaini abaya babwate birengera liebiya lakini bataikogenda gwaka chikura.